Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗ «Эпир хӑрушсӑрлӑхшӑн» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Унта республикӑри чи ӑста кондитерсем пылак апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Кондитерсемпе пекарьсем хастарлӑхӗпе ӑсталӑхӗнчен тӗлӗнме пулать. Пӗрисем акӑ пылак апат-ҫимӗҫе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа пӗҫернӗ. Хитре Георги хӑйӑвне тата гвоздика чечекне тутлӑ кремран тунӑ. Пушар сӳнтермелли машинӑсене Раҫҫей МЧСӗн паллипе илемлетнӗ. Тортсене тӗлӗнмелле илемлӗ тунӑ. Кун пеккисене лавккасенче курма ҫук. Жюрире ларакансем пӗҫернӗ апата тутлӑ пулнисӗр пуҫне ҫиелтен мӗнле илемлетнине те хакларӗҫ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсенчен чи лайӑххине суйласа илме вара пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Чи ӑста маҫтӑрсене вара Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Чӗререн юратса хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе пурте кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Кунашкал конкурс йӗркелени вара хӑрушсӑрлӑх правилисене тепӗр хут аса илтерме май пачӗ.